أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Akka ay atmaten, a tisetmatin, nettkemmil yid-wen tadwilt n ddin umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ, رجال حول الرسول. Ass-a ma yebɣa uxellaq ad nidir akked yiwen uṣaḥabi iḥemmlen aṭas aṭas inselmen. Wagi d Sidna Bilal ibn Rabaḥ, lmu'eddin n Nnbi ucbiḥ. Ad nsuter s Ṛebbi aḥnin a ɣ-d-yefk lixlaṣ d ttwab d ṣṣwab. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Anwa akka ur nessin Sidna Bilal? Anwa ur nessin win iɛebden lkuffar n Qurayc, netta yella yeqqar-asen أحد أحد? Anwa akka ur nessin amezwaru i yulin ɣef Lkaɛba Crifa asmi yeldi Nnbi ucbiḥ Mekka Lmukerrama i wakken ad idden i tẓallit? Qqaren-d imusnawen, isem n Sidna Bilal yewweḍ ɣer kul amḍiq n ddunit. Ssnen-t inselmen merra di ddunit. Ssnen-t inselmen n Tefriqt. Ssnen isem-ines inselmen di Marikan, di Lhend, di Ṣṣin, di Lurup. Isem n Bilal ssnen-t akk inselmen anda ma llan. Anwa-t Sidna Bilal? Amek yekcem Sidna Bilal ar Lislam? Yella Sidna Bilal d akli, c'est un esclave, ar yiwen n zzaɛim n Qurayc, isem-is Umayya ben Xalaf. Yella Bilal ur yesɛa azal di tmetti, ur yesɛa ara lqima di la société. Yella Bilal ur yesɛa izerfan n umdan, حقوق الإنسان. Yella Bilal isell ayen ttmeslayen zzuɛama n Qurayc ɣef Nnbi ucbiḥ. Yella yettak tameẓẓuɣt ɣef akk ayen i d-qqaren fell-as. Yella yettwali lɣiḍ, leḥsed i sɛan lkuffar fell-as, s lxuṣuṣ zzuɛama. Yella isell mi t-id-ttcekkiren ɣef laxlaq d ladab yesɛa Muḥemmed ucbiḥ, ttrebga igerrzen i yesɛa Nnbi ucbiḥ, laman, lixlaṣ, ṣṣfa, tidet n Muḥemmed ucbiḥ. Akka ihi Bilal yenna-d deg wul-is, wagi d abrid n ṣṣwab, wagi d abrid n usellek, abrid yeɛni d-iwwi Nnbi ucbiḥ, wagi d abrid n tidet. Ma yella d Muḥemmed dagi, wagi iban d argaz yifen irgazen, d bab n tidet, d wagi d abrid i ilaq ad t-tebɛeɣ. Ihi akka iruḥ Sidna Bilal ɣer Nnbi ucbiḥ, icehhed d tama-s, yumen s yis. Sidna Bilal illa seg imezwura yumnen s Nnbi ucbiḥ. Ihi akka yeffeɣ lexbar di Mekka belli k Bilal ikcem ar ddin lislami. Feqɛen zzuɛama n Qurayc, s lxuṣuṣ sidi-s Umayya ben Xalaf. Ihi mi yewweḍ lexbar ar sidi-s Umayya ben Xalaf, yečča times, yerfa, yeččur d lɣiḍ. Iruḥ iwwi-d Bilal mi yenṣef wass, deg yiṭij yeḥman, di ṣṣeḥra, kksen-as iceṭṭiḍen-is, bdan ad t-ttɛeddiben, sersen ɣef idmaren-is iẓra imeqqranen, wa s-qqaren: "Kfer s Muḥemmed, ḍker-d iṛebbiten-nneɣ i nɛebbed, Llat walɛuzza, mulac akka ad teqqimeḍ arma temmuteḍ." Sidna Bilal a sen-iqqar: "أحد أحد، أحد أحد." Yella yeqqar-asen: "Ur yezmir iles-iw ad d-iḍker iṛebbiten-nwen. Lmeɛna Ṛebbi kan, yiwen kan i yellan, d netta kan i d awḥid." Akka terna leḥmala n Nnbi ucbiḥ ɣef Bilal ben Rabaḥ. Ma d Abu Bakr Ṣṣeddiq, asellek win i d-iselken Bilal. Ihi mi iwala Abu Bakr, Sidna Abu Bakr, ayen i xedmen, ayen i sxedmen lkuffar n Qurayc i Sidna Bilal mi t-ttɛeddiben, ittɛeddi-d d tama-s, iɣaḍ-it, iruḥ ar sidi-s, yenna-yas i Umayya ben Xalaf i wakken ad t-yaɣ, ad yaɣ tilelli n Bilal. Akka mwafaqen ɣef ssuma-ines. Yuɣal Sidna Bilal d aḥerri ɣef ufus n Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq. U Nnbi yefreḥ aṭas, yenna Nnbi ucbiḥ ɣef Abu Bakr, yenna-d: "Abu Bakr Sidna." Abu Bakr iḥerr-d Sidna Bilal. "أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا." Awal n Nnbi ucbiḥ ɣef Bilal ben Rabaḥ s wazal-is. Yiwen ubrid yeqqim akka, yenna Nnbi ucbiḥ: "Tectaq lǧennet ar tlata yemdanen: Sidna Ɛli, xalifa n Ṛṛasul, mmi-s n ɛemmi-s, Ɛemmar ben Yasir, win imu nɣan baba-s d yemma-s, Bilal ben Rabaḥ." Lǧennet tectaq ar Bilal. Yiwen wass, yenna-yas Nnbi ucbiḥ i Bilal: "A Bilal, acu akka i txeddmeḍ mi tezwareḍ ar lǧennet?" Yenna-yas: "Sliɣ ṣṣut n tekli-inek, isebbaḍen-ik, yeɛni mi ileḥḥu di lǧennet." Yenna-yas Bilal: "Kul ma ddaɣ ɣer luḍu, a Nnbi, ad ẓalleɣ snat n terkiɛin uqbel, yeɛni ad idden, kul ma yetweḍḍa. Yenna-yas Nnbi, ihi d wagi a Bilal i txedmeḍ, d lḥaǧa, yeɛni yernu Bilal. D tigi umi semman imusnawen n ddin ssunna n lwuḍu. Yeɛni ma uqbel ma tetweḍḍaḍ ad tẓalleḍ snat terkiɛin, tagi d ssunna. Kul ma yetweḍḍa ineslem, yezmer ad iẓẓal ssunna n lwuḍu, snat n terkiɛin ma yetweḍḍa, mi yekfa lwuḍu. Bilal ben Rabaḥ d lmu'eddin n Nnbi ucbiḥ, yerra-t yesɛa ṣṣut yelhan, yeḥlawen, yesɛa ṣṣut yelhan mliḥ, yerra-t ad ixeddem l'adan n tẓallitin. Yeqqim akka Bilal d Nnbi ucbiḥ akk tudert-is. Asmi yemmut Nnbi ucbiḥ, yekker Sidna Bilal i wakken ad idden. Tlata wussan qbel, yeɛni ad rren aẓekka i Nnbi ucbiḥ. Iruḥ ad idden, mi d-yewweḍ, "أشهد أن محمدا رسول الله", ur yezmir ad t-id-yini, xaṭer iwala Nnbi ucbiḥ yemmut, ur yezmir ara ad ikemmel adan-ines. Yeṭṭerḍeq deg imeṭṭawen, ur yezmir ad ikemmel. Ṣṣuḥaba ttrun merra, axaṭer mmektan-d Nnbi ucbiḥ. Akka tlata wussan ur yezmir ad ikemmel adan Bilal ben Rabaḥ. Mi d-yusa zzman n Sidna Abu Bakr, yenna-yas Bilal, iruḥ ar ɣur-s, yenna-yas, "Ɛfi-yi, ɛfi-yi s l'adan, wali yiwen nniḍen. Ur zmireɣ ad adneɣ, ur zmireɣ ad d-adreɣ Nnbi ucbiḥ di l'adan." Akka yenna-yas, "Ad ffɣeɣ si Lmadina, ad ruḥeɣ ad ɛaceɣ di Ccam, di lǧiha n Surya." Iruḥ ihi, yewwi abrid-is ar Ccam, anda yettɛici, anda yettader. Akka ihi iɣab ṣṣut aḥnin, ṣṣut n Bilal ɣef lǧameɛ n Nnbi ucbiḥ, di Lmadina, tamdint n Nnbi ucbiḥ. Asmi d-yusa zzman Sidna Ɛumar, asmi Sidna Ɛumar yuɣal d lxalifa, mbeɛd Abu Bakr Ṣṣeddiq, yeɛzem ad iruḥ ad d-iẓur tamurt n Ccam, anda yella Bilal ben Rabaḥ. Mi yewweḍ ar dinna, iwala Sidna Bilal, usan-d ṣṣaḥaba, inselmen merra, ad ssuturen Sidna Bilal, as-qqaren i Sidna Ɛumar, in-as i Sidna Bilal i wakken ad ɣ-d-ixdem yiwen n ladan, ad s-nsel. Ikker Bilal, idden, slan ṣṣuḥaba ṣṣut-ines, bdan ad ttrun, s lxuṣuṣ Sidna Ɛumar ibn Lxeṭṭab, yemmekta-d zzman-nni n Nnbi ucbiḥ, asmi Bilal ben Rabaḥ ittali ar ladan, asmi yuli ɣef Lkaɛba, asmi yella yettɛeddin i Nnbi ucbiḥ. Akkagi i llan ḥemmlen, akka i yerra Rebbi azal n yiwen d akli, d aberkan, walakin yefka-yas Rebbi azal ameqqraḥan i Sidna Bilal. Asmi d-tusa lmut ar Sidna Bilal, tenna tmeṭṭut-is teḥzen mliḥ fell-as. Tenna, "Abbuh a lmuṣiba!" Yerra-yas awal Bilal, yenna-yas, "Ini-d wa lferḥ-iw, ad mlileɣ d Nnbi akked ṣṣuḥaba." Yeɛni Bilal ad imlil akked Nnbi ucbiḥ, akked ṣṣuḥaba yemmuten uqbel-is am Abu Bakr Ṣṣeddiq akked wiyaḍ. Akka ihi i yemmut Sidna Bilal di temnaḍt n Ccam, di zzman n Sidna Ɛumar, deg useggas 20 n lhijra, yesɛa 60 iseggasen di leɛmer-is. Ad k-yerḥem Rebbi a Sidna Bilal, ad k-yerr Rebbi n at lǧennet. Ihi akka ay atmaten i d-nusa ɣer taggara n nnuba n wass-a, anda nɛac nwala akked uṣaḥabi ameqqraḥan Sidna Bilal. Ma d nekkini ǧǧiɣ-awen talwit, ar tufat, ar nnuba tamaynut akked uṣaḥabi amaynut. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.